kabar undangan perang yang didapatkan ayah harus segera ia jalankan. Kendati berat untuk meninggalkan anaknya yang tinggal seorang diri yang bernama Miopi di rumah, karena ibunya telah meninggal mendahului mereka. Sedangkan sang kakak telah mengemban tugas di medan perang terlebih dahulu untuk ikut membela negaranya. Ayah mulai terjun di posisi yang telah ditentukan dalam penerjunannya. Perlawanan demi perlawanan telah ayah lakukan demi membela negaranya dalam berperang. Beberapa pekan kemudian Miopi mendapat kabar yang mengejutkan bahwa sang ayah terluka dalam peperangan yang terjadi. Kendati demikian, Miopi bersyukur karena ayah pulang dengan selamat dan dapat berkumpul dengannya.